Boss. Hello. Yes. Hello, Mikro. Ndakumva mzee. Hello. Ndakumva. Wowe nta karadiyo ufise. Reka duhe umwanya abafise akaradiyo 611000 aciye ajya umuhari ngo yo ngo sindabivuze 611000 abanywanyi ni benshi ku murongo bari fidele abanywanyi bacu tuba tubize. Allo yes tayari bace bamupapura umurongo 611000 611000 Haruni munywanyi ku murongo wa telefone dufise ndabona yamaze kuza. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Hello? Yes. Sana, tudoba tuhari sana. Jari. Yo, kwirayi n'uwi. Hey. Wala the beat. Bye. Abanywanyi bacu bari fidele. Ami pro. Ego Amiri pro. Ayo mahera ushaka kubaha abo bantu. Noyazana nkayakubikira vre. Uzi kibazo ni kimwe wese ushaka kumwa 50,000 avuge gusa gutyo cyo muwa 50. Nta kuntu umwe wese yotanga yazane ndakubikira Ami pro. Reka twakira umunywanyi wanyu. Allo Buza FM. Uyu nawe. Ego. Ni sawa. Jari. Asante. Babaye bane. Babaye bane. Hasigaye wa gatanu ndaka dutange desa 50 change 300. Oya desa. Ila 500 uri patron. Mahero ra 500 sawa. 611000 hari undi munyanya ku murongo wa telefone tumuzane. Allo. Yes man. Namahoro cyane wavyumvise. Ni hehe. Asante yagiye. Ni bane ni batatu. Ni bane. Ubu rero cyo ushaka. Nimero zazo wazifashe bya. Baca bazima. Umwe wese ucumuwa 50. Oya kubera ari bane reka tubahijana ijana. Sawa, oui ça 1000 c'est pas beaucoup. Allo. Tubahira idi. Yes. Aro. Ndakumva. Yo nta karadi afise. Samiriragiye. Aramuciritse. Sasa ubu rero ntava no kumuronga kumako. Mwiriwe. Allo. Baba we. Uyu rero kinagiragire. Urumva wowe nta karadi afise agira yicire nabandi niba ntamagara. Agari hagira uyanje. Yes ndakumva. Aro. Oui ndakumva. Aro. Tayari yamaze kuva ku murongo. Dusigaranye umunota umwe tuza kwakira appel zibiri. Uwa mbere aza guhamagara rimba kantu gato kindirimbo ya Vishu Azi, wa kabiri aza guhamagara rimba kantu gato kindirimbo ya Lolilo Azi. Allo. Tayari yamaze kuva ku murongo. Aho ni desa mwabyumvise. Oya ngaha kundirimbo. Muri studio ikorerwa kuri Truasa, cyatumuha 4. No kuri kwimana. Karabaye. Allo. Komera. Mwirambire dubanza. Ego. Bishije namukunda sana. Ego. Pamusi duhura je narafatitswe. Big up sana. Aba mwanyi bacu bari fidele. Yesu ndahamagara tsaririmba ni ya Lolilo 611000 n'umunywanyi umwe gusa ku murongo wa telefone tumuzana. Mwiriwe. Yes man. Hello. Ndakumva mzee. Ndakumva mzee. Naradi afise. Yo, naradi afise. Kandi ronga abayumva babaye. Cyane. Yase no kuva ku murongo no. Yo. Simva. Ya. Allo. Ali kuri on the beach. Asante. Indirimbo ya Lolilo Uzi ni yahe tayari yaciye agenda. Igikuru nuko what the beats like wayivuze. Yes no kemeze reka twakira umunywanyi umwe uririmba indirimbo y'umwe maririmbyi bari hano muri studio. Allo. Yes man. Allo Buza FM. Hello. Yes man. Hello. Ndakumva. Tayari yamaze kuva ku murongo. Ikibazo rero gihari ngaha. Abanywanyi ni benshi tuhava tugira cyaka indi Vishu batubwire zimi imihoro ibiri. Undi munywanyi. Allo. Yes man. Yes bro. Mambo vipi? Ni sawa? Ni sawa. Ego. Na mwenyewe. Ego. Gitari chanzo sarara. Yo ndakumva yagiye. Yo.
yagiye kera sasa n'umwanya Marije mwiza gitari. turaza guhera kuri lolilo ufata umwanya w'umunota umwe utumira abantu hama Vichou aca natubwira indinganizo y'igiteramo imbere yuko turangiza kino kiganiro. Karibu sana Lizo Manizo for Shizo. En fait nashaka kubwira abakunzi b'umuziki ndundi, abakunzi ba Buja FM, abariko baradukurikirana ko ibintu kuri kwirayidi bizoba bikomeye cyane nkuko wavyumvise, bizoba bihambaye. Hanyuma tubabwiye barakati laidi kwa watu wote na baze bari benshi, baze kuraba abacuranzi babo ukuntu babiteguriye, badusapotinge, twerekane ko abarundi turakomeye nguko tukomeye nyene, tubereke ko igiteramo cacu dushobora gukora igiteramo kikaruta ibiteramo vyose bamaze gukora abanyamahanga ngaha mu gihugu cacu. Urakoze cyane. VICHOU Love mutoto wa Lazaro. Bon, Lolilo hajije kubivuga neza, nibaza ko indinganizo yerekeye abartiste muri The Fighter nabo bariko barabitegura. Hanyuma no gusubira kubwira abantu ngo baze ku bwinshi kuri World Beach kwirayidi nibiteramo bibiri, bavyumve neza, nibiteramo bibiri, ni kuvigiye cy'isaha 9. Baze ku bwinshi ya majambo abantu bo hanze bakunze kuvuga, tuyafutishe ibikogwa, twebwe tureke kuvuga amajambo, mugabo dufata ama video supportinga Lolilo, supportinga Vichou, supportinga Emerisan, MB Data na Dola Blues na lo comédien mwiza uriya mujama shabwo sinzi ukuntu ibintu bizogera. Ni mu comédien Ismail kwiriye vraiment. Il défonce pardon. Il défonce. Bon, nibaza ko Amipro wewe na Machad bo bazoba bari mu bindi bintu, bazodishira mu bicu. abantu bumve ko tuzonashika kuva saa 5 kabisa. Jewe rero nifuza gutumira abantu ndababwira ngo baze ya majambo ahave, hama twebwe dutanga umunezero, abantu batahe baryohewe, abanyamahanga babone ko mu Burundi rutitaha. Ni kwirayidi, ibiteramo ni bibiri, abaririmbyi ni Vichou, Lolilo, MB Data, Emerisan, Dola Bruce, aba MC ni babiri, ni Amipro na Machad. Kwinjira ni 5,000 mu kibanza gisanzwe 220 VIP. Basavye na VIP ngira ngo muri The Fighter bavyumvise message y'umuntu wa mbere bayibonye. Hanyuma hariho nibagiye no kuvuga ko hariho no mu DJ w'umurundi asanzwe ari Dubai yitwa Fiaka, nawe nyine azoba hari. Hazoba kandi na Il Défonce le comédien, n'abantu baze kare banatombore kabisa, baze batombore muri Dream House, bironkere ya ama smart watch bahora bumva ya saha zaka muri Dream House bari tayari. Bamaze kuzitegura nyinshi, je bamaze kumbwira ko hariho stock ebana igenewe abantu bazovaho bafise amasaha yaka, batahanye n'umunezero udasanzwe uvuye ku artiste babo. Baze ku bwinshi kandi baze kare. Merci beaucoup. None Amipro, yes, ayo mahera yabo bantu baza kuyaronga gute? Ayo mahera buri muntu ya telefone akavuga ko ayo mahera 50,000 ayo ngagute. Lolilo ni baze kwirayidi, baze kwirayidi, baze kwirayidi ajya kuri stage nyene. Ego okay. Mwavyumvise mwakoze, ariko gahunda ni imwe kwirayidi ni kuri World Beach. Tuzaturi kumwe n'abartiste bakomeye b'abarundi. Ni gitaramo kiri 100% umuziki w'Uburundi. VICHOU Love, Dola Bruce kuva muri The Fighter, Lolilo Niyonzima na Sor Salum, Emerisan, MB Data, Il Défonce le comédien, MC Amipro, MC Machad, DJ Fiacre all the way from Dubai. Tuzadu hari kwinzira 5,000 mu kibanza gisanzwe, 20,000 muri VIP. Mwakoze, Imana ibaho mugisa, dusubire ku munsi wa mbere atagindutse. Allah adutije ubuzima. Hasta la vista, duheza neza gutya. Bye bye.